Rapat paripurna DPRD Banjarmasin pengambilan sumpah wan jabatan sebagai pimpinan DPRD definitif kada dihadiri tiga fraksi, yaitu fraksi PDI Perjuangan dengan tambahan satu anggota dari P3, fraksi Demokrat, wan fraksi PKB, sehingga total nang kada hadir sebanyak 16 urang. Walaupun begitu, rapat paripurna pengucapan sumpah atau janji pimpinan sekaligus penetapan ini berjalan lancar. Rapat paripurna DPRD Banjarmasin pengambilan sumpah wan jabatan sebagai pimpinan DPRD definitif kada dihadiri tiga fraksi, yaitu fraksi PDI Perjuangan dengan tambahan satu anggota dari P3, fraksi Demokrat, wan fraksi PKB, sehingga total nang kada hadir sebanyak 16 urang. Walaupun begitu, rapat paripurna pengucapan sumpah atau janji pimpinan sekaligus penetapan nang dipandu Ketua Pengadilan Negeri Banjarmasin, Agus Ahyudi, serta dihadiri anggota Dewan, Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wan unsur Forkopimda serta undangannya berjalan lancar. Ketua DPRD Banjarmasin Rikfal Fahruri wayah ditakuni Prima TV usai rapat paripurna jelang tengah hari Senin 30 September 2024 memadahakan kada mengetahui pasti kada hadirnya tiga fraksi dalam rapat paripurna ini. Politisi Golkar ini menyatakan kemungkinan kada hadirnya tiga fraksi tersebut lantaran ada kesibukan nang kada bisa ditinggalkan karena bertepatan dengan masa kampanye pilkada serentak 2024. Menurut Rikfal Fahruri, rapat ini hanya pengucapan sumpah wan janji unsur pimpinan, lain rapat pengambilan keputusan. Mungkin bisa ditanyakan langsung dengan yang bersangkutan, kenapa jadi tidak bisa hadir pada hari ini. Ya. Kalau misalnya ulun melihat dengan situasi yang seperti ini, memang ini tadi kan rapat hari ini hanya pengumuman saja, artinya tidak memutuskan sesuatu hal yang signifikan gitu kan. Artinya kalau misalnya pengumuman, artinya kawan-kawan mungkin bisa beralasan untuk ada kesibukan. Sekwan Banjarmasin Iwan Ristianto menyatakan Sekretariat Dewan sangat bersyukur lantaran pelantikan berjalan lancar wan sesuai dengan jadwal nang telah ditentukan. Terkait dengan adanya anggota dewan nang kada bisa berhadir dalam pelantikan ini, menurut Iwan Ristianto bisa dinyatakan pada fraksi nang bersangkutan karena kada kapasitas bagian Sekretariat Dewan. Sebenarnya ya kan, dalam artian kita dari sekretariat sangat bersyukur karena pelantikan hari ini kan berjalan lancar nih, ya kan, yang lancar dan sesuai dengan jadwal, ya kan, sesuai dengan keinginan dari pimpinan dan beberapa anggota. Kalau untuk masalah tingkat kehadiran beberapa anggota dewan, ya, anggota dewan tidak hadir kan itu ibaratnya mungkin mereka ada kegiatan yang di luar, ya kan, di luar yang mungkin bersamaan dengan kegiatan paripurna pada hari ini. Kalau misalnya alasannya kenapa mereka tidak hadir, mungkin bisa langsung aja ditanyakan kepada mereka kan gitu. Bukan kita bukan ada kapasitas, misalnya kalau mereka minta izin tidak hadir, bukan kapasitas kita untuk mengizinkan mereka tidak hadir pada rapat paripurna. Tapi pada saat penyampaian undangan, jadwal itu sudah kita sampaikan sebelumnya dan mereka juga mengetahui kegiatan pada hari ini.